Tere peremehed, perenaised, noorikud, noored mehed, piigad, poisikesed, lapsed ja eakam rahvas. Meie uues koolimajas, mis Rapla vallas, üks uhkemaid on juba 10 aastat hariduse teed käidud. Mina, August Turp, teie uus koolijuhataja, olen lõpetanud Tartu õpetajate seminari. Oman koolijuhi ja näitemängu juhi oskusi. Ma olen tulnud siia, et kultuurilisi tõekspidamisi siia maanurka tuua. Meie Eesti on mineviku, mure ja vaeva maa. Eesti on töö ja teomaa, õigluse, riiuse mõttemaa. Mujalt maalt Euroopa suurriikides siia käinud vaimuinimesed on kiitnud endist mõisaelu ja uhkust, aga imestanud meie maaelu allajäämust. Isegi keha kergendamise kohtasid olevat iga talu juures. Meie uues koolimajas on. Mul on kange tahtmine. Eneseharimise jaoks valtukandis aga agaramate ja tegusamate abil. Midagi ära teha. Loome õige valtu eneseharimise ühenduse. Istutame õunapuid. Külmame lillekesi. Loome laulukoori. Teeme näitemängu. Yeah! Tuleme siia, paneme püüneseinad üles ja ärevus silmis astume publikumi ette. Kui inimese maainimese hing januneb pärast Eesti iseseisvumist looduse sundlikult ilu järele, siis januneb ta ühes sellega ka tõe järele. Ilutõe, elutõe, kunstitõe, näite kunstitõe järele. Näitemäng ei ole komejant. Ta on ilo. Süütame õige siin laternas. 1920. aastal näitemängu tule. Ilo tule. Selleks aga ma palun siia kaugest tulevikust. 2 suurt tegijat, kes näitemängu vagu hiljem edasi künnavad. Hundiaugu talust pärit Veljo ja Sulumardi talust pärit Anne. Ja näitame õige 3-kordse hip-hip-hurraaga, kas me suudame seda ilutult ka edasi viia. Hip-hip-hurraa! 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 Tublid, me seda suudame. Aastal 1923 Valtu eneseharimise ühing nimetatakse ümber Valtu hariduse seltsiks. Ja seltsab oma maja, seltsimaja, päris saali ja püünega. Te sealt täna juba tulite. Läheme õige sinna nüüd tagasi. Oi. Aitäh. Elagu teine 10 aastat! Õde! Elagu Anne! Hurraa! Elagu Anne! Hurraa! Hurraa! Hurraa!
püüame jällegi. No võitke meile ka! Elagu 400 teatrit Valtus! Elagu tulevased näitlejad! Elagu 80-ndate suured näitlejad! Hurraa! Ja nüüd tuleb 90 aastat teatrit Valtus! Aastasse 2010. Tulge alati, nii pea kui teil vaba aega leidub. Tulge ja teadke, et uksed ja inimeste südamed on teile alati avatud. Ma süütan küünla mälestuseks neist, kes kunagi meie külalaval mänginud, kes kunagi väikesi või suure rolle on teinud. Mälestamaks neid, kes suutsid imelühikese ajaga selgeks õpetada talumehele või talutüdrukule rolli, mida mängisid ka teatrid. Ma süütan küünla meenutamaks neid inimesi, kelle hauale me jaanipäeval Anne, mina ja Laine käisime paremas küünled. Aeg on väga halastamatu. Mõned meenutused ja mälestused kaovad imeruttu just kui juttu. Küll aga on hea, kui on neid, kes mäletavad, kui on neid, kes kroonika kirja panevad. Ma usun, et tänane üritus, tänane kultuurisündmus jääb teile meelde, et te vaatate ja meenutate neid aegu, mis ühiselt laval on oldud, sest pilte on seal hästi palju eesruumis. Ja näitemäng on külavood ja me näeme seal täna ühte katkendit. Taevas, mis see kell juba on aeg pood lahti teha? No, katsuks ikka esimese päeva lähemalt täpne olla. Osa! Kes sa ilmutis siuka oled? No, viisakas inimene ikka tutvustab kõigepealt ise ennast, aga no, olgu pealegi, mina olen Nelli. Nelli? Kus siis Milda on ikka aige või? Ei, vaate, Milda enam meie poes ei tööta. Tänasest olen selle poe juhataja mina. See sõit hoopis välja või? Ei olnud minul siin midagi süüa. Ta ise oli ennast hoopis sisse söönud või... Aga noh, mis see minu asi? Ei, see ole minu asi ka. Juuas ka sina aamul pude õlut müüa. Jah. Anna see vangem sealt midagi, võt see Aleksander, jah. Kolk neilust kui või? 12.50 siis. Jah. Tee see lahti ka, mis muidu kasu on. Ei, aga see ei ole ette nähtud.
sul prokurör . aga kus sa pingi panid , kus ma versse toetada saan ? ei , aga ma siin poes , ma enam juua ei luba . kui tahad Võrus juua , siis minge sinna välja . oota , mis sa ei tee mul seda lahti või ? ei tee ja ega mul ei ole ka millega teha . kus sa sinna avaja panid , millal oli ju sinna avaja ka ? vot mina ei tea , aga eks te minge ja küsige siis selle Milda käest . Lähen küsin jah Milda käest . ära sa siia tule , see on hull . kuule , mis sa kuskil jamad , ma just tulingi vaatama , et tänasest pidi meie poes uus juhataja olema või nii . pidi kena inimene olema . kena on küll hoopis teistmoodi . see tahab siin siukse korra laia lüüa , et hukas on meie eluspool . no tere siis ka , jah . tere , jah . et uus juhataja ongi majas , jah . vaata , kui tore on üle Kalle poes käia . nädal aega tehti inventuuri . no saage siis tuttavaks . muidu nii on kilomeetriga . aga Nelli . ma elan siin lähedal . suvel saab siia kilomeetriga , talvel kulub poolteist . kuidas siis nii ? ei noh , siin on niisugused teistsugused seadused ja värgid . noh , metsatagune asi või nii . jah . aga ega teie ju siitkandi inimesi ei tunne . jah , ja kas teie jäetegi meie poega ? jah , väga tore . ega teie siis ometi niisugune pole nagu see poe Milda . no niisugune lõdva kummiga või nii . mis see siis ? no lõdva püksikummiga , meeste lemmik . jah , tead , näolakoni tõi selle kena seeda hukka ajastki . jah , tead , siin poes oli üks meeste varv kogu aeg ümber Milda . nooremad mehed ostsid õlut ja tahtsid otsa peale saada . aga vanemad mehed ostsid õlut ja vahtsid teist sama . ah , üks hea asi oli ka . mehed olid siin poes ja naised said alati nad siit kätte , kui nad kaduma kippusid . ei , mina ei tea midagi , mis see Milda siin tegi . kuulsin , et ta oli need oma aia poe rahad sassi ajanud , aga muud ma ei tea tõesti temast . oi , ei tea , kus ta pannakse siis kinni ka või . Läheks kohe kohtusse vaatama , siis kuuleks päriselt , kuidas kõik oli . vot ma ei tea , no ta tehti koha pealt lahti , aga muud ma tõesti ei tea jah . oi , ei , aga minul kiire pole . vot vanasti siis , kui ma lehma pidasin , vaat siis pidi elu kõik selle järgi käima . aga nüüd on aega küll . Euroopa hoolitses , et enam pole vaja ennast vaevata . oh , kes seda võis arvata , et maainimene hakkab poest piima ostma  aga näed , nüüd tariseda nii , et selg valutab . mul need marakrotid joovad seda piima ka nii , et lase aga käia . omad lapsed siin veel ? ei , kus siis enam oma . tead , lapsed on . kuule , kui Virge mees jalga lasi , siis saate seda omad lapsed minu juurde kasvatada ja kantseldada , seniks kuni nad kooli lähevad . tead , Virge on ju neli last . kaks on Kaupoga ja kaks on Marguga  ma ütlesin küll , et mis te neist nii palju treenite , et ise pole ametlikult abieluski , aga ega nemad minu juttu ei kuule . ja kuule , tead , elus kerkis Jürgi ka , tal on alaliiga õhk ees . jah , pole päris hea , et Marko jalga lasi . ah , eks Virge saab nüüd uue mehe , oli vist Rootsi tööle läinud . Need lapsed , no need peaksid ju ikkagi korralikes perekondades kasvama . oi , essake , kui palju neid korralikke perekondi enam on . oi , aga ega jah , sina ju siit ka inimesi ei tunne . jah , mina võin sulle kohe öelda , kellele võib võlgu anda ja kellele ei või . mina tunnen , mina olen kohalik , mina tunnen kõiki inimesi ja mina tean seda . ei , aga mina ei kavatse kellelegi võlgu anda , kui ikka raha ei ole , siis ära poodi tule ja kõik . ei no aga kas siis Kaupo ei saa nüüd raamatu peale ka või ? mis raamatus ? no ma ei tea , Mildal oli siin laua peal oli üks mustade kantega raamat ja sinna ta kirjutas kõik üles , kellele ta Kaupo võlgu andis . ja kui tuli palga või pintsi päev , siis maksis , noh , võlgune maksis ära ja asi korras . ei , ega siis üldse küll , aga arusaaja inimene oli . ega jalal inimesel ei ole alati tagataskust raha võtta . mina ei anna võlgu ja kõik , mis jutt see on võlgu  sina ei anna sellepärast , et sina ei tunne siit ka inimesi , aga mina tunnen . ja mina ütlen sulle kohe , kellele võlgu anda , kellele ja kõigile viia .
asjaga juba 20 aastat. Hästi tore, et suga aus inimene ja oskab hästi apukurki sisse teha. Milleks, kui seda saab kummi läheb ikka vaja, jah? Mis? Mina ikka Margarita olen. No nii ma Margarina kutsuvad, nulles kutsuvad, nii on üks kõik. Kuule, räägi seda, et ega sa ise ei olnud. Ja ma tean, mis sul jooks oli mõni puuvõimutus või? Mulle tead, kas ma asja ei palju? Ei, tema enne järgi jäta, kui kõik otsus. Tema lihtsugune pingelise looma. No, aga võtlud siis pude ära. Ei saa kurad, siis tige on peksma. Aga kui juba teis, siis täitsa. Hea on, olja on ees. Ei, no eks ma asjal on ennegi seda ette juhtunud, jah, et noh, kiirabi tuleb. No, mis see alevikus tulla on? 30 kilometrit alla poole tunni. No jah, aga kes see maksab? No, üks joob annast peaaegu surnuks ja siis meie maksame. Mis maksab? Kiirabi midagi ei maksa. No aga meie kõik peame selle ju kinni maksma. Meie ei maksa midagi, riik maksab. No aga kus riik selle raha võtab, siis see on ju kõik meie maksumaksete raha ju. Kuule, riigi raha küll, aga mis meil meist? Aga riik võiks selle rahaga ju midagi paremat teha, näiteks meie Zumbiküla tee ära asfalteerida. No ma ütlen, riigi raha on, aga meil ei ole meist midagi. Mis kurad, tema siin hakkab seadus tegema. Seadus Moskvas tegakse. Jah, või nüüd? No Tallinnas. Jah, ega Vasja on niisugust tõugu vahetama joob kui homme. Aga teed tööd ka kogul. Jah, kokkosi aja minu Vasja. Oli traktori remondi peal. No vot, jõi külla tööd tegi ka kõvast, ma ütlen. Auta peale pandi, meie veel šlips. Ossime kaele, et oleks ilus pildi peal, autahli pildi peal, just pintlikent. Jah, õige küll. Ta oli Martin mees, eks ta selle pärast autahlile pandi. Ja tead, isegi korvoosi esimehe juures käisid vitsu sõlmede peal. Enne kui fotograaf toodid. No vaas jäi see rääkis mulle ka. Ole sina prokurör, anna mulle veel üks olu, mulle jäi vääks. Kule. Mul on nüüd avaja kaarmaidja siin palvetama. Kuule, pane see endale kaen, muidu haatad veel ära viimati. See ei maule vähe. Kuule, anna mulle see aluselt. Ei, teile ma küll rohkem olnud müüa ei saa. Te olete täiesti purjus ju. Mina ei ole purjus, mina on jalune. Oota, sa ei jäna mulle seda olnud? Ei, täna ma ei jäna teile seda olnud. Kui ma aastat oli siin kaevuste rõõmatavalt, kui kirjutas praegu sisse, siis kõlas päeva pealt klatrõõmis. Tere küla rahvas! Tere! Vara hommikul teid juba nii palju siin, jah? Jah, tema on Eesti. Tema on meie kooliõpetaja. Aga meeldib, jah? Mis nüüd endine õpetaja? Vaata, koolimaja pandi kinni. Lapsed kõik linna koolimandud. Raamatukogu, ei tea kaua, aga on postkontor, see pandi juba ammu meil kinni, noh. Tära! Tere, jah? Kuna ära sa siia poodi tule, untsu keerasid me selle ilusu kohe. Mina just pangin! Vaja, sa anna mulle see olu või jama? Ei, täna kohe kindlasti ei anna. Mige siis kõik võts? Iga kuski ei ole paha inimene, mu iga kord, kui tema meile tuleb, no väike linn ka sõrutab. No siis hea on, nii lõpus on või. No jah, eks sina ka hüppad siis koos meestega võidu, jah? Imed sa, eile ei olnud. Kiirabin oleks olnud üks tee ja kaks asja. No mis sa teed, kurad, kui igav on? Televiisor ka veel programmi näita. No, kõik kurdid on koorijatud keldris siin, et sisse tehtud. No mida sa teed, kurad, igav? Kuule, aga sa... Aga väikes naps, ais, siis on teine asi. Aga
teha näiteks. Mis sa siis see käesi töö on, kas puid sagima? Mis puid sagima? Uduma või leegendama. Kuule tomale uuel seeliku seeliga näeb kohe kena välja. No, tegelikult sa võtsid juba raamatud lugeda. Mine vaata, meil on raamatukogus venekeelsed raamatud ka. Aga minu kodusi palju üks raamat on. No, silmad kurat ei näita heasti. Ei tea, kas seal venekeelsed raamatudes ka nii palju rohkusi sees on kui eestikeelsetes. Jah, see on nüüd õige tõni. Minu tütar Kirke ütleb ka, et see, mis vanasti pätid, pätiku seina peale kirjutasid, on nüüd kõik raamatusse pannud. Oi jummal küll, mis moodi meie noored peavad kasvama. Ma ei tea. Kõik on nii avalikuks tehtud ja maailm on ikka puhta uhkas. Avalikuks? Ma tead. Nii avalikud naised, need pidi nii ostete niimoodi. Eks sööle 1000 kroonit nakku ikka nii eoste makstakse sõhku. No ma ei tea, kui. Mis sa nüüd sellest arvad, siis hakkaks ise ka selle töö peale või? Kuule, mis siis Vaasia ütleks? Mis Vaasia? Vaasia kurab juu teis, tema maga midagi teeb. Ah, mina vannan uudusti minu enda taha. Oi, reppanab siin pakkondi. Oi, neiukene, sinule ma nüüd küll suitsu müüa ei saa. No, isa käskis tuua. Aga las siis isa tuleb ise poodi. Ala ajalastele mina suitsu ei müü. Kule, võiksid ikka anda küll. Sellepärast, et voli on tõesti kõva suitsumees. Ei, no saad aru, seda ei tohi. Ei, mina ei müü. Kõik, see teine mina ei saa. Ei, mina ei anna. Mina ütle isale. See on nii meegi asju, mille on või? Meegi asju? Mina kiirabi ootan, mina autole sisse teed näitan, siis vaasia ei surre. Ja meil on alati olnud see pood nagu seitsimaja eest. Siia me tuleme kokku, räägime, vesteme, kuulame uudiseid. Ja noh, eks me siis lõpuks mida kostame ka. Aga enne peab mõtki. Tegelikult ega meil külas siin ei ole üldse halbu inimesi. Aha, mis tore lugu see on. Meie poolt jälle lahti tehtud. Ja tervist. No ikka, tõesti. Tere, jah. Tervist, proovad. Tema on meie pandi kõige asjaliku talupidaja. Edgar Paevani. Suur talu omalik. Ah, mis on nii suur? No, mõnisada hektarit on. Tere! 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 Kõl, sina siin ise pidid tagapõllul kõrt kündma. Seda, et mul oli poest midagi vaja ja... No muidugi, ütle kohe, et õlle neelud tulid peale, noh. Seda ka. Tegelikult ma tahtsin kommi osta, mul seal põldu viides hea teisi ime. Jaa, ikka parem kui õlut ka olnud. Ja muidugi tulid, eks ole, tulid traktoriga, jah? Saht taga pisti. Ja nii kui jõulupuuga sõitsid läbi küla. Kule edasi tagasi, 7 kilometrit. Kes selle kütuse kinni maksab? No jaa, ega ma siis... Jalgsi ei tulnud. Oleks ma tead, et sa siin oled, ma poeks tulnudki. Ja sul autot ka poest, ma ei tea, ka. Ja näed, ma tulin jalg rattaga. No jah. Ma lähen siis mine. No kuule, osta oma asjad ära siis. Aga kui sa õlles ja peaga suure tee peal lähed, siis jah, jälle see raha ära madalusse oma nägu enam näita. Ja ainuke sealt siis üks pakkond. Üks õlu ka. Ma kuulsin, et meil pood on jälle lahti, kui ma selle pärast tulin. Ma muidu poleks tulnud. Ja kuule, kui sa hakkad veel minu traktoriga sõlusõitu tegema, siis pea meel, et ma võtan sul selle kallast maha. Aga sa võiks oma auto jälle rätta punaseks värvida üldse, siis on kohe kaugelt näha.
Ja tead kollased kriibused ka peavad ja nii on kihla. No kuule, ega sa nüüd tõesti siis Juhani peale pahane ei ole. Juhan ei ole ju üldse tegelikult paha mees. Tead, ta lubas ka kõik oma kolm last linna kooli panna näiteks. No jaa, linna kooli muidugi. Ega neist elab ju maa inimese ei saa. Nad hakkavad ainult suviti siin ju käima. No aga tegelikult oleks ju just maale aja ju arukaid ja asjalikke inimesed. Sellepärast, et muidu läheb vahe maa ja linna vahel liiga suureks. Kui tohib, siis ma loen natukene ja sina natukene aitad mind kaasa. No. Nii. Siin laternas. Põled tuli. Tuli on valgus ja valgus on soojus. Tuli on täpselt samamoodi sütitaja, nii nagu Anne. 90 aastat on Valtu laval tehtud näitemängu ja olgu see latern jääva valguse ja soojuse sümboliks. Aga kui lubate, siis seal taga olev näitering ja need inimesed, kes siin saalis on, aitavad sellele kaasa, mis nüüd toimuma hakkab. Nimelt, ma loen ette tõotuse. Me tõotame! Me tõotame! Head seista! Head seista! Et tuli! Et tuli! Valtu näitemängu tuli. Valtu näitemängu tuli. Ei kustu kunagi. Ei kustu kunagi. Et ta kestab aastaid. Et ta kestab aastaid. Kestab aastakümneid. Kestab aastakümneid. Täna. Täna. Selline see tõotus oli ja aitäh. Räägime näitemängu ja aitäh Annele. Aga ma palun, et Anne paneks siis selle klaveri peale, et palun, et laste jääb siin. Aga asetavad selle meie sellele teatripüünele, mis siis sisuliselt nagu sellise väikese tulena edasi antakse järgmisele arhiivist suhu. Ja teistele. Umbes sarnasele. Aitäh teile! Päev õhtuks pööraks on tänasest möödunud aeg. Umedan veelgi on värv meie pööningul aeg. Aega jäi tarmastu surmaga. Silm kinni vajub.
sest et ei olegi ju. Külm hinge murrab, sest et ei saja viilu. Aega ainult näin, et armastus surmaga käe kõrval käib. Hetki mil näin. Olen püüdnud leida aega, rääkida sinu. Saimatite arvustusest etendusele ühe katuse all ja teatri õhtu kolhoosiklubis on laupäeva õhtu, rohkesti rahvast nii noori kui vanu koguneb järjekordselt teekommunismile kolhoosiklubi saali. Mõnd vanemat inimest näeb selles majas küll aruarva, aga eks sõpratelt tuttavatelt kuuldud ja müürilehtedelt loetud juba mõni aeg tagasi, et täna esitab oma näitering Hans Leberehti jutustuse ühes majas kolmevaatulise dramatiseeringu ühe katuse all. On siia tuldud sõprade tuttavate esinemist vaatama sooviga, et neil hästi läheks. Mis alata, on ka skeptikud, kes ei loodagi ühelt küla näiteringilt mingit kunstilist elamust. Enne eesride avanemist mõni sõna osateetjatest. Mari Põder, Olga Linamäe, aiandi-tööline, on mänginud varemgi mitmes näitendis. Peter Arro, Endel Pärt, töökoja, Luksep mehaanik. Ka enne mänginud. Brigadir Raid, Artur Linamäe, mehanisaator, suure staasiga näitleja. Arro naine Laine, raamatukogu juhataja Laine Laurima. Rajoonikomite volinik Seppel, Aino Nurmsalu, kolhoosi arvepidaja. Arveametnik Vaike, Eldi Sussi, Valtu 8. klassilise kooli pioneerijuht.
autojuht Tõnis Ülo Palk traktorist, vana kolhoosnik Mart Johannes Susi, klubi kütja koristaja, samuti aastaid näidendes kaasa teinud. Pole kerge avada oma ainuvõimu tunnistava kolhoosiesimehe Mari Põdra kuju kaudu isiku kultuse aegseid tüüpilisi väärnähteid. Olga Linamäe tuli sellega hästi toime. Soovite ta võiks ju veel suuremat jõulisust, veel rohkem sapistirooniat. Endel Pärdi Peeter Arro ei jätnud endast algul küll muljet, et temasugune linnamees on suuteline kolhoosis midagi korda saatma. Aga kui veendusin vastupidises, siis muigasin tahtmatult, vaata aga vaata, mis linnamees tegi, uskumatu. Õnnestusid ka brigadi Raidi ja vana Mardi kuju Artur Linamäe ja Johannes Susi esituses. Nad pidid olema ja olidki need tõelised toed, kellele võis raskemateltki päevadel toetuda. Ka noored osatäitjad tulid oma ülesandega rahuldavalt toime. Kes oleks võinud arvata, et muidu tõsine ja tagasihoidlik Ülo Palk saab nii hästi hakkama kergemeelse noormehe Tõnise rolliga. Kes oleks võinud arvata, et muidu tõsine ja tagasihoidlik Ülo Palk saab nii hästi hakkama kergemeelse noormehe Tõnise rolliga? Eesriie sulgus. Tõsiste näitemängi taustajad jäid rahule, skeptikud vaikisid. Kui mitte arvestada ülearuseid pause, mis eriti esimeses vaatuses kippusid häirima, võib etendust pidada korda läinud. Lihtsamaks muutis asja üks ja see sama lavapilt. Heliefektidki olid omal kohal. Osa teidjaid aitas kindlasti palju kolhoosielu hea tundmine. Ärgu jäägu ühe katuse all ainult tee kommunismile katuse alla ja olgu üleskutse esitajate õnnestunud lavastus virgutuseks teistelegi kolhoosiklubidele. Suur tänu Saima sulle kirjutatu eest, aitäh! 48 aastat oli seda aega, kus kartulivao kombel sai ka näitevagu küntud. Ja nüüd on mul hea meel siia teie ette kutsuda jälle üks katkende näidendist, etendusest, Lauda lüürik. Ootis.
Tule vaata. On see sinu oma või? Ei ole. Keega? Mis on? Tule kaeva, no! Aga mis tu? Mis tu on üle peab keelatud? Ja kus sa sinna sai? Teili. No minu oma, no mis siis, no? Sa küsid, mis siis? Sa oled ise 25 aastat vana ja sa oled juba varas! Tule istu! Tule istu! Tule leida, mingi too külma vette! Ma tahan raada kohe! Ah, ei ole vaja! Ütle, mis ma suhkraadiga teen! Ei olnud nii lihtsalt nüüd, selle asja pärast ei ole just mõtet kutsuda. No tuleb see kala avahur, annab sulle 15 päeva, no mis sest kasvu on? Ja ema peaks kutsuma. No ema on kaugel. No seda mina, jah. Mis teid saab istuda? Aga noh, midagi peaks ja ometigi tegema. Mida? Ma ei tea, selle ämbri täie pärast nüüd vangi panna vist ka ei ole mõte. Mis sa veel arvad? Ei, ma ongi küll ei tohi. Ta on ju laitsealest illukese. No siin, mis sa arvad? Tead, Leidi, sa oled ikka häbematu küll. Tead, mis ma sulle ütlen. Häbi peaks sul olemagi. Mis sa ahmitsed, noor inimene? Kui sul on seda jõusööta vaja nii väga, siis tule ja küsi meie käest. Tule küsi Miinu, tule küsi Veera, Alli, Brigadiri käest. Meie ei keelaks seda sulle võibolla. Aga sina varastad meie tagalt. Sa õpetad nii oma lapsed ka vargile. Kas sa arvad, et nad ei saa sellest aru? Kui sa tahad oma karja kodus toita, siis toida ausalt, aga mitte varastatud toiduga. Mina ütlen, et tuleb direktorile ettekanne kirjutada. Kirjutage siis ettekanne, nagu nii lähen sügisel minema. Kuhu sa lähed? Sinna, kus tulin, nad tagasi Viljandimaale. Aga ma ei saa aru, mis sa siit üldse siia tulid. Siin saab hästi loomi pidada, noh. Mis see naabri naine seal Viljandimaal siis kekkab, et meil on auto ja meil on auto ja meil on auto ja meil Leoga on ka sügiseks auto. Kekkab kus siis veel? Kui nüüd, jah. Kui sa nüüd nii ruttu tahad ära minna, siis tegelikult võib ju paragrafiga lahti lasta küll. Noh, kus lasse ei siis? Aga kuule ka sina ei ole ka see lastja. Direktor laseb ja direktor ei lase mind lahti. No miks? No kuule, kus kohasti siia uue lüpsja saate, jah? No jah, ega... Ega ei ole... Enne Brigadir kirjutus mu kohta ettekande. Mis sest siis tuli? Läksin direktori juurde, tead, direktor hakkas paluma. No kuule, see ei ole nii sama, seal peab ikka esineda ka oskama. Oota, kuule, näita meile ka, mis moodi. Näita. See on tõsiselt või naerati sama või? Ei. Näita meile. Ei, no miks mitte? Tervist, seltsimest direktor. Sa hakka saa direktoriks, noh. No, tervist, seltsimest Lainemaale.
teile jälle. Siin. Näete, jälle juhtus. No, no teie ka ikka ei juhtu. Aga teate, mis nüüd juhtub? Me laseme teid tööd lahti. Oi, oi, direktor, no ärge te seda küll tehke. Oi, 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 no kuhu ma vaen inimene lähen nüüd vastu talve veel. Kolm last toitu ja juudikust mees kaelas. Oi, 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 oi. Sa tõrnu, ma pean vaen natukene võras võtma. No ma ei ära ju muidu ära. No, see palk on ju siin nii tillukene. Ei, kõik. Olgu. Eks ma olen juba selle peale ka mõelnud ja palun, siin on minu lahkumisavaldus. No. No, oota nüüd natukene. Kuule, mõtleme ikka seda asja, niimoodi arutame pika meelega. No siin ei ole ju mitte midagi enam mõelda ja arutada, no kõik on ju tuhat korda juba ära mõelda. Kuule, on ikka küll. No mis elu see siin on? Korter on tillukene. Lund tuiskab akna vahedes sisse, põranda praada, niisugused murra jalad, no lehmad külmetavad laudas, lauda uks ei käi korralikult kinni. Sufoos peaks ikka isiklike loomade pidamisel kaasa aitama, aga kas ta aitab? No ei, ta ei aita. No kuule, sul on ju oma mees, no parandab selle lauda uks ära ja no, aknaalused teeb korda. Nüüd päevad läbi seal traktori peal, siis kui koju jõuab, siis magab nii kui roint. No millal tema on see aeg on? Aastast 1979. Kirjutanud on selle Astrid Pirn, kunstilise isetegevuse maja vanem metoodik. Pealkiri. 9 näiteringi polegi nii vähe. 17. märtsil oli Rapla rajooni näiteringide loominguline päev. Hoolimata sellest, et teatrikuu oma mitmesuguste ettevõtmistega on meil juba ammu traditsioon, pole nii ulatuslik üritus võrmugi tavalist laadi. Kas või juba sellepärast, et isetegevuslik näitekunst ei ole enam sugugi populaarne ja et nende ringide osakaal väheneb lausa silmnähtavalt. Seda rõõmustavam on, et juuru tuli 9 näiteringi. Märjamalt oli neid 3, 1 kultuurimajast ja 2 EPT-klubist. Kehtnast tuli operettiring, Valtust 2 ringi, Veliselt, Haimrest ning Teenuselt 1. Iga kollektiiv esitas 20-minutilise katkendi pikemast näidendist. Vahel mängiti teatrist, räägiti teatrist ja näitemängu mängimisest, osteti teatrikirjandust. Külla oli tulnud Tallinna Riiklik Akadeemiline Draamateater. Millised on siis Rapla rajooni näiteringid? Nii juhendajad kui ka osalejad on enamasti naised. Sellest ka repertuaari valik. Meelistemad käsitlevad naiste elu, perekonda, kodu. See kõik on omal kombel seaduspärane, samad teemad on tänapäeval üldse eelistatud. Kahju, et vaid seda laadi näidendid on tavaliselt ainult tekstile toetuvad, üsna hõreda sündmustikuga. Need ei ahista, ei lavasta, ettega mängijad, aga lavastused kipuvad jääma staatilisteks ning üheplaanilisteks. Kõige täpsemaks ja konkreetsemaks oma töös osutusid, ütleme koos, Valtu näiteringid. No ütleme veel, Valtu näiteringid. Täiskasvanud katkendiga
Vaiguri komeediast Igal ainal oma Mihklipäev. Ja noored katkendiga näidendist Suur salatseja. Kui teil vaba aeg leidub, teadke, et uksed ja inimeste südamed on teile alati avatud. See on katkend või väikene lause näidendist armastus. Armastab ei armasta. Aga selle oleme meie pannud tänutähele Anne Arhiipovile, kes on Valtu näiteringi juhendaja juba aastast 67. Vähemalt eelgi sõnade järgi. Juhu siis Anne kiinnitab seda ka. Mina sain ka selle samal aastal siin selle maja perekesest. Tundub, et nad on kahekesi künnud seda Valtu näiteringi põldu. Mul täna see künnmine on väga hingelähedane. Nii, aga tänu tähel on ka veel kirjutatud. Valtu, taidus, näitlejad ja publik, me armastame sind ja sinu pühendumist näitekunstile. Las meie juurde, meie külle jääb ikka näitemäng õnniad. Ja see ei ole mitte tekst, vaid see on ka nii. Nii et näitering juubilil suvel 2010 Anne Arhiipov. Vastu näitering 90. Punane pastapliiats. Ja see on see pastapliiats, millega ta kirjutab volikogu lette selle numbri, kui suur peab siis on. Aga nüüd teadmiste kontrollija. Pole mul aega oma enese lihase tütrega filosofeerida, sest seisan ise tõsise elu probleemi ees. Minu õnn võib sõltuda sinu käitumisest. Usu mind, et kolmandat korda mehele minna on palju keerulisem kui esimest korda. Siis meist kõik nii lihtne. Õige! Hurraa! Ma panun siia erinevas aastakümnendis kaasa löönud inimesed, näiteringis kaasa löönud inimesed. Ja nii et kümnendite kaupa vaatame, kui palju keegi kuskil kaasa on löönud. Nii et pildile ma palun kõigepealt 1930. aastatel kaasa löönud näiteringi liikmed. No, kas keegi on?
Kas keegi on? Kui 30. Nooremad sul ei ole. Vanemad ei ole. Aplaus Maatale! Sa saad tulla teha juba pilti siin samas niimoodi, et tõemeeli, see on hetk, mida me jäädvustame sisuliselt nii-öelda tõelise püha hetkena Valto Näiteringi ajalukku. Mahto 30. aastatest juba siia maani lavalaudadel. Ka kooliõpilasena tegev. Ei olnud. Kooliõpilasena ma ei olnud. Aga 40. olid? Siis ei olnud, kui sõja aeg oli ju. Siis ei olnud seda. Aga me proovime küsida, kas 40. ja 50. oli keegi, kes näitäringis kaasa ei ole just See oli sõja aeg, siis see ei olnud. Nii, ja nüüd! Täna me südamest Mahtad, sest Mahta on mänginud 60. kindlasti. Jah, pärast. 70. oled mänginud? Oled mänginud. Siis juba... Sa mängisid sauna eite. Jah. Sauna eite mängisid sa Vargama etenduses ja see oli 70. Nii et suur aplaus Mahtale. Oleme suure kasutuse. Vaata, ma annan sulle, anna kindlasti ühivaitsid viiesi ka, jah, selge. Aga nüüd on kindlasti käes see, et kus me saame siia rohkem inimesi. Ja 80. on see nii või läheme varasemalt? Ikka varasemalt. Läheme varasemalt. 60. Kas 60. kaasamine inimesi on? Siin oled? Aga ole hea, tule jälle siia meil ettepoole, et me saaksime jäädustada. Tegelikult võiks kohe ikka lavale. Mina võin toetama. Nii, kes veel 60. mängisid? Tuleb. Ühis ja samas teisekin. Tulge siia poole. Siia poole, siis ei ole need kõlareid taustal, siis on ilus. Las see lahter vastab ja... Nii, mina küsin teie käest ühe... Et lahter jääks ilust. Ma küsin publiku käest, et mis te arvate, mis osi nad mängisid ühes toredas näitendis? Viini postmark ja kes nad olid seal? Nad olid mõlemad noored ja neil tekis üks lusti käik ja nad põgenesid koos. Kas oli nii? Oli! Nad olid partnerid. On. Tuleme. Ärme jääb enne. Teatri lavale alat. Kunagi jääb enne. Nii. Anne tuleb. Aga Selgi on ka kunagi näitemängu teinud või? Jah. 70. tegi. Selge. Kas keegi veel tegi 70. näitemängu? Luule, millal siis luuleaeg oli? Luule! Aga sa olid 60. Luule! Peigmes üheks päevaks. Täpselt. Nii. Veel on... Kus sa Laine oled siis nüüd? Ei tea, mulle enne mingi. No mis sest tule nüüd siia? Kui sa 60. ei tulnud, siis tule siia. Ja ei olnud meiega koos. Ei olnud meiega koos. Kuule, kas me võtame kroonika kätte või? Millal mängiti Vargamäe? Palli siin, et ees on Vargamäe. Vargamäe Mari. Nii, tule. Me oleme mänginud Vargamäe juubeli puhul, Tammsaare juubeli.
ja teie ees on 70-ndatel Valtu näiteringis kaasa löönud seltskond. Nii, palju. Kas mehi ei olnud siis näiteringis, jah? Ei just. Ei olnud, jah? Palun. Ikka ka, jah. Aitäh. Palun. Palun. Need, kes on 80-ndatel kaasa löönud. Ma olen isegi vaatamas käinud neid juba näitemängi, nii et... Ja seal Tammeri on kindlasti oli, kes 80-ndatel kaasa lõi. Võib-olla rohkem. Nii, tuleb 80-ndatel rohkem. Elemal. Soolareima pidu. Soolareima pidu. Jaa. Elemal. Tuleb. Tunnistada tõde. Kes veel on olnud? Kes ja veel on need kuulsad Kiksepad oli meil. Kas tõe meili ei ole rohkem? Kiksepad on siin, kus on 90. Ma ei usu, 90 alles oli, nii et. Aga ma annan teile ilusesti üle viiatud. Valtu näiteringi 90. Aitäh. Manival, sul ei tule mitte midagi veel. Aitäh. Tule, ikka silla. Oli, kis pilli. Ja teie ees on 80-ndatel aastatel näiteringi teinud inimesed. Juba mehisem seltskond. Ikka meesterid on... Muusias seal ees on, kui meil nüüd see tõsisem paus tuleb, siis ees on näit. Ja mina küsin, kes lõi kaasa aastatel 90. Meil ühelt pigises. See ka peab, jah. Aga ma olen teile ka veel liiatsid üle. Olge jah, olen Sina ka. Palun. Ja siis veel, palun. Seal eesruumis on ka hääletuskast. Ja see on palun. Selle jaoks, et meie näitering on küll 90 aastan, aga tal ei ole veel nime. Palun. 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 Palun, Laine, tule nüüd ka. Sa oled meil mänginud sellel kümnetitel. Tule. Ja tees on selle sajandi näitlejad. Aga veel on kuskil keegi istumas kindlasti, kes hingelt on olnud alati meie siin laval. Need võivad ka nüüd juurde tulla. Ja nüüd on niimoodi, et kuna meil on siin ees täitsa palju rahvast, siis lubage, et täname üle tänukirjad praegu tegutsevatele, momentil tegutsevate näitlejatele. Palun. Ja mul on hea meel üle anda siis tänukiri Anne Arhiipovile. Aitäh! Augustur, sa alustasid õiget teed 90 aastat tagasi. Oleli. Nii, Koidu Arhiipov. Maila Seppmann. Õnnele Seppmann. Timo Krõuts. Hannes Ülma. Juba vallutab Euroopa. Mõned on meeldis. Valku lava peal. Võimalt. Veilja Linnamäe. Maiu Märdikas. Mairut Tuhkanen. Viktor Lepik. Poolas reisib praegu. Helgi Sussi. Sellega.
Andres Saks. Triini Pibulaske. Ebe Luige. Kalvi Kants. Kapell Lemmikud. Ando Olmsen. Minu teatritee on ka saanud nii-öelda just Anne käevalt alguse nii-öelda. Koolis sai ka, vist tegime kaks tükki. Kuldne muinasjutt ja meistrite nimega. Ja hiljem siis 90-ndatel juba oli puhkepäev ja Charlie Day. Ja praeguses näiteringis Ambla vallas, kus ma käin, et selle näiteringi nimi on ka Anne. Et ei saa Annest ei mööda ega üle. Andes. Selles mõttes. Aitäh sulle. Ja väga tore, et sa mängid seal. Siin on nüüd. Näiteringi 90 aasta lugu saab selle kohetud piltide näol. See on võimalus. Ja et alati on aidanud näiteringi välja ka parakut, siis igal juhul aitäh. Jah, aga sa alahindad meid nii väike saavutusega. No, mina ei tea, meid on. Aitäh. Aitäh. Ja tegelikult näiteks jõudu ja jaksu oleks edaspidi. Miks nii? Pensioni olles saab inimene näiteringiga tegelikult. Elu on kui muinasjutt. Õnnelikud on inimesed, kes tahavad ja jõuavad elada mitut muinasjuttu. Mina jutustan teile ka ühe muinasjuttu. Kuskil kaugel, seitsme maa ja mere taga elasid eite taati. Ühel kevadel istutas taat naeri. Ta kastis ja kõplas kogu suve ning naeris kasvas jõudsasti. Nii. Siis aga tuli kätte aeg naeris maa seest välja tõmmata. Taat. Kas ma jaksan selle ikka välja tõmmata? Taat võttis naerist kinni ja sikutas. No tule! Ja tõmbas, aga naerist maasest välja ei saanud. Kuule, tule sealt mulle appi nüüd natukeseks. Alati on selle vanameega eda. Aitäh, ei saa. Aika saa. Thank you.
Ka vorstiga on mujal.